Swi huma ngatini swi ya ngatini, u famba u swi lava swi tlulerisiwa va swi phadzami kun'wani. This is Diski Lovers, ri vasa mitambo ya CAF Champions League. Ḓuvha ḽa ṋamusi thimu ya Orlando Pirates yo livhana thwi na thimu ya Limpopo, fhedzi ai yo ḓiwana i tshi khou kundiwa thimu ya Orlando Pirates nga dzi penalty shoot out. Vha ḓo sumbedza zwavhuḓi uri thimu ya Orlando Pirates yo dzhena kha uno mutambo i tshi khou kundiwa 3-0 nga aggregates, fhedzi ai ya zwi kona u ḓiwana i khou linganyisa zwikoro zwa guma zwi 3-3, fhedzi u bva hanefho penalty shootout thimu ya Orlando Pirates ya ḓiwana i khou misa penalty dzi swikaho mbili. Aredi ni zwithu my brother Sharp Z. Ya, nṋe ndi sharp tshoṱhe. Ai, ndo lala ṅwana miyanga. Ya, ri dzhene mutamboni straight twi. Ya, ari yo mutamboni wa brother khamusi. Ya, ndi sathu to dzhena mutamboni a ri thome ri lumelise vhatevheli vha Diski Lovers. Ri ri mugavha u ḓivha, ri dzulela u amba uri subscribe-ani, sharani, followani, ri vhidzeni no ri ṱwe na vheṅwe gai. Ndi miṅwe ya mitambo ine u funa ri ḓi vhona na vheinwi, so ri vhidzeni. Ya, thimu ya Orlando Pirates ḓuvha ḽa ṋamusi nda ndi songo i lavhelela uri khamusi i nga ḓiwana i khou kora zwikoro zwiraru, fhedzi yo zwi kona thimu ya Orlando Pirates my brother u ḓiwana i khou kora zwikoro zwiraru. Khamusi ri tshi nga thoma u bva mathomoni, u thoma kha dzi formation, no i vhona na thimu ya Orlando Pirates mugudisi Vho Wadu vha vho ḓivhudza zwifhio kha uno mutambo, hone mugudisi wa thimu ya Limpopo vha vho ḓivhudza zwifhio? Ya, ri tshi nga to dzhena mutamboni straight twi, ndi khou vhona uri mugudisi Vho Wadu vho dzhena vha tshi khou nyaga gundo kono mutambo, se zwe nda vhona vha tshi khou kona u dzhena vho shumisa formation ya 4-3-3, ine he 4-3-3 ndi yo athaka. Ra ri khou kona u mu vhona musiwana nṋe Muṱanzhela, ra ri khou kona u mu vhona musiwana Ntuli, ra ri khou kona u mu vhona musiwana Apolisi, ra ri khou kona u mu vhona musiwana Maswanganyi. So zwa zwi khou amba uri Pirates i khou ya ya dzhena thimu ya Lupopo i tshi khou shumisa formation ya 4-5-1 ine i khou tou amba uri khou nyanga u tsireledza, u tsireledza hayo zwo vha zwi khou amba uri Pirates i ḓani kha riṋe, ndi u invite hezwo zwithu, i vha i khou amba uri ḓani kha riṋe. Arali vha vhona ho vha na dzi shothini nnzhi dze vha vha khou zwi ita vha si wana Orlando Pirates mashudu mavhi dziṅwe dza sokou ya straight mapalani, mara iṅwe ya hone yo fhedza yo converter ya vha mapalani. Arali vha sedza goal ya musiwana Nemṱanzhela ndi bola ye ene muṋe a pfhesesa uri u khou tou shutha, a shutha goalkeeper a vha uri u tsho lala ya ḓiwana i khou kuḓanya bola na mambule. So ndi soko pfhesesa uri mugudisi vho vha na approach yavhuḓi badi mugudisi Vho Wadu ngori ndi kha knockout ri ya ro fhelela ende ri khou salela murahu nga zwikoro zwiraru, so ndi soko pfhesesa uri mugudisi vho shumesa nga maanḓa vho ita zwithu zwa khwine. A zwo ngo leluwa u vhuya kha 3-0 mara vho ya vha zwi ita vha zwi simplify vha kona u vhuya zwa vha zwi khou lingana nga zwikoro zwiraru zwiraru. Khamusi ndi tshi khou gidima kha kutambele na zwithu zwo iteaho kha sini, ho vha na mafhungo a red card dze dza bva dzi mbili red card nga murahu musi musiwana Tshepang Murimi naye a tshi khou ḓiwana khou wana red card. Nda vha na mbudziso ya uri iḽa red card ye ya waniwa nga Tshepang Murimi yo khakhisa zwingafhani kha puḽane dza mugudisi Vho Coach Wadu? I vha yo khakhisa zwinzhi ngori ri khou amba nga mutukana ane mugudisi vho ṋea fhulufhelo khae, u vhuya vha ḓiwana a khou thoma na first 11 zwi khou amba uri vhoṱhe ri thoma ngavho ro ṋea fhulufhelo khavho. Ende red card i vha i khou amba uri a huna ri ḓo dovha ra mupanga, a si sub ndi red card, zwi amba uri i vha yo kwasha puḽene dzoṱhe. Na muthu a vha a khou tou dzhena vhuimoni ha Muremi u ṋamba a ita mini, a si tsha dzhena ngori a ri tshena puḽene nayo u wana heiḽa red card. So ndi soko pfhesesa uri ndi iṅwe ya dzi red card dzine yo ḓa nga u phenika ha musiwana Ḽiremi, so ndi zwithu zwe thimu ya Lupopo yo vha yo eḓela zwone, ye ya ḓo tamba zwithu zwivhili either ye ya ḓo khakhisa Pirates uri i ḓi wane i tshi khou wana red card se ya zwi ita na draw yo ri ḓi wane i tshi khou drawa na Orlando Pirates. So vho shumisa vhuṱali ha khwine vhasiwana vha Limpopo uri ri vha ntshe muyani wa bola and yo tenda u bva thimu ya Orlando Pirates kha muya wa bola ya ya wana red card yone ine ya ḓivha zwori sabu nnzhi ndi dza u defender, riṋe ri sabu nnzhi dza lu ndi dza dzo athaka mara dza ya dza limithea nga mini nga red card. Vha khou ita tshanduko mugudisi Vho Wadu vha khou ḓiwana vha tshi khou panga musiwana Mbuthuma khathihi na Dlamini, ha mbo ḓi vha na khona musiwana Dlamini a mbo ḓi assista musiwana Mbuthuma a ḓiwana a tshi khou kora. Fhedziha nda dovha nda vha na mafhungo a uri thimu ya Orlando Pirates ndi i ḓivhela i tshi tamba nga striker ḓuvha ḽa ṋamusi vha khou dzhena nga approach ine ya vhori na striker a hone musiwana Mbuthuma a hone musiwana Mabaso, fhedziha a ḓiwana a tshi khou introduce musiwana Mbuthuma a ḓiwana a tshi khou kora tshikoro tshavhuḓi nga maanḓa. Fhedzi mafhungo anga avha uri thimu ya Orlando Pirates ya ḓiwana i tshi khou luza kha uno mutambo. No zwi amba tshifhinga tsho fhiraho uri thimu ya Orlando Pirates ni khou i vhona kha makhaulatshele a CAF Champions League yo lwa ḓuvha ḽa ṋamusi zwo ḓi tou kunda zwo bala. Fhedzi ni tshi nga sedza mafhungo a uri zwa zwino thimu ya Orlando Pirates i khou vhuya hayani kana u tamba mitambo ya hayani, zwa to amba fhedzi uri kha khaphu ya CAF zwo ḓiwana zwi khou ya magumoni. Ndi zwifhio zwine Vho Wadu vha nga lavhelesa zwone kana ni khou vhona uri ṋamusi vho ḓi tou kundiwavho ngauri vho vha vho ḓi tou vho lingedza u tamba zwivhili zwiraru hu ḓi tou vha vha si na lucky kha mafhungo a dzi penalty shootout? Ya ndi tshi nga amba nga mugudisi Vho Wadu a thi vhoni he vha khakha hone. Ndi khou vhona mugudisi ene u a vhala game, ndi dzula ndi khou zwi amba uri mugudisi wa wadi i tshi khou tamba u vha a khou vhala mutambo. Vha sedze sabu dziṅwe na dziṅwe dzine mugudisi vha dzi ita dzi a vha ita uri vha vhe na gundo, so sabu dze vha dzi ita ṋahasi dzi a dza vha shumela dzoṱhe. Ndi zwiṅwe zwa sumba uri khouchara hu na mushumo ine a khou ita. Ri khou kona u vhona vho wadi vha tshi wana red card, ri khou kona u vhona vho wadi vha tshi khou talatadza, sumbedza uri vha khou tshintsha puḽene. Ri khou salela murahu nga zwikoro zwivhili, mara zwino ri itani? Zwi amba uri a tshena need ya uri ri ḓi wane ri khou tamba nga striker, a ri ḓe nga dzi phapha ngori vha khou kona u vhona uri thimu ya Lupopo nga hafha kha defense dzavho vha weak. Zwi amba uri a ri shumise dzi winger dzine dza vha uri dzi a kona u minasa thimu, ri i vhulaya nga u minasa. Ra sa kona u wana vhatambi vhane vha vha creative vhane vha ḓo kona u minasa thimu, zwi ḓo i konḓela uri ile. I khou wana tshikoro tsho fhedzisela thimu ya Orlando Pirates nga musiwana a Police. Nda vhona thimu ya Orlando Pirates na nṋe u bva hafhaḽa Venḓa ndo fhulufhuwa, ndi ri thimu ya Orlando Pirates ḓuvha ḽa ṋamusi a huna zwine ya ḓo zwi ita. Fhedzi na mmbudza uri thimu ya Orlando Pirates i ḓo vhuya, ndi sa ni thembe. Na ṋamusi ndo ni themba u bva nga murahu musi tshi ita draw, nda ri houḽa munna uri thimu ya Orlando Pirates i ḓo vhuya. Hu na vhatikedzi vhanzhi vha Diski Lovers navho vho laṱela milaedza, vhone vho Thendo SA vho laṱela milaedza vha ri thimu ya Orlando Pirates i ḓo vhuya. Fhedzi vhaṅwe vha ḓi ri ha zwi nga si konadzee, yo vhuya thimu ya Orlando Pirates ya ḓiwana i tshi khou linganisa zwikoro. Mafhungo mashudu mavhi ya ḓiwana i tshi khou kundiwa kha dzi penalty. Ndi nyaga uri gidimela ngei kha dzi penalty shootout. U khou dzhia penalty Dion Hotto u khou humpa penala, a dzhia penalty Musiwana Mbuthuma yo fhedzisela a ḓiwana tshi khou humpa. Thekhiniki yo naka na kana o ḓi tou vha a si na mashudu Musiwana Dion Hotto khathihi na Mbuthuma? Ya ndi soko pfhesesa uri thekhiniki dzoṱhe dzo naka, vha tou vha vha songo vha na mashudu. So ndi tshi nga amba nga phenela ya Dion Hotto, ndi iṅwe ya dzi phenela dzine ya kora ri ambesa nga kurele kwawe, mara ya sa kora ri vhona i tshi nga o ḓi reila u bva mulanduni. I fana na phenela ya Mbutuma, nayo ndi phenela ine i songo kora i sala i tshi nga o sokou ḓi reila, mara ndi soko pfhesesa uri mutambi kha feile o tou gavhiwa sa Musiwana Diani Hotto, ndi muthu we a vha khou nyaga u kora o si tou gavhiwa, mihumbulo yo vhalana. Kha pheneḽa ri shumisa muhumbulo, goalkeeper u vha a khou vhala wanga, ndi nga isa gai a tovhela kana nda isa gai. That is why ndi khou amba uri mutambi kha tou gavhiwa, so ndi soko pfhesesa uri ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine vha humele vha ye kha drawing board kha mafhungo a dzi penalty ngori vha tshekha miṱaṱisano ine yanga Carling Black Label mugudisi vho Wadu lune zwi nga itea vha dovha vha swika kha thaidzo dza miorani. Ya thimu ya Limpopo yo ḓiwana i khou kunda ḓuvha ḽa ṋamusi, ni khou i vhona gai kha vhumatshelo ha CAF? Ha ndi thimu ine a thi khou i vhona fhethu ngori ndi khou amba nga thimu ine yo ḓa i na zwikoro zwiraru phanḓa i tshi ḓa ya ḓa ya shumisa mentality u defender. Musi ni nyago u defender khwine the way na wina ngayo tambani ngayo zwi ita uri ni ede zwikoro zwinzhi. Ni songo defender ngo reila bola nnḓa kana na defender ngo vhuyesa murahu, defender ni ngo eda goal. Ngavhe thimu ya Limpopo i tende uri i yone i khou tamba bola ye ya i winisa first game, ya i ḓo vha yo ḓiwana i na tshikoro kha hono mutambo, mara yo tenda u tou vhuya ngori mugudisi arali vho dzhena nga 4-5-1 vha khou amba uri nṋe a ri nga ya ngei kha Pirates, Pirates a i tou ḓa ri ḓo lwa nayo i tshi khou ḓa. So ndi soko pfhesesa uri puḽane dzine vha dzi shumisa mugudisi a dzi mbudzi uri vha ḓo ya huṅwe fhethu, a dzi ntsumbedzisi uri vha ḓo swika gai. Ndi vhaṅwe vha vhathu vhane vha ḓo ya kha group stage vha ḓo gurupiwa ndi zwone sa musi vho dzhena, so mara a huna hune vha khou ya hone. Khuluvhese nga maanḓa my brother. This is Diski Lovers. Kha vha ise phanḓa na u subscribe, u like na u commenta. Thikhedzo yavho ri khou i vhona kha ḓuvha kha ḓuvha. Ri vha funisa zwiṅwe. Ndaa. Nda ya nduni.